Samung Dingdung daw Kyaukme ginra kahtawng nkau kaw RCSS hte TNLA, SSPP ni aten galu gasat gala byin nna, mare masha ni hpa hka su nna hpa hka ni hpe n lu di dut sha mat ai re lam na chye lu ai. Ya aten hta yinam hpa hka di aten ladaw rai tim, hpa hka sun de sa ai lam kaw, hkam bawm hkam da ai hte mung mare masha ni nkau gaw gasat gala a majaw hpyen koi yen nga nna, tinang mare kahtawng de bai n mai wa nga shi ai re majaw, hpa hka sun ni hpe kabai da ra ai re nga nna, Kyaukme mare na mung mare masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Dai ning gaw hpa hka sun katsing lap joi mi kaw, Myen gumhpraw gas 1400 de 1500 lapran lu ai rai nna, hpa hka sun galaw sha ai mung mare masha ni a matu, hpa hka dut yang manu lu ai ten gaw rai tim, law malawng gaw n lu di dut sha ai re lam matut tsun dan ai kaw na chye lu ai. Ndai Kyaukme mare kahtawng hkan na mung mare masha nkau ni gaw, hpa hka sun hpe madun kambau bungli hku galaw nga ai re. Dai ning gaw gasat gala a majaw hpa hka sun ni sha n-ga, kaga yi sun hkau na dusat yam nga ni hpe tawn kau da nna hpyen koi yen ra ai majaw, mung mare masha ni sum machyi ai lam law law nga ai re hpe mung chye lu ai.